Haben wir in die Schnauze geschossen? Hier kommt der Typ rein. Das Schild ist verbrannt. Trifft sich gut. Wobei ich treff. Renn hinten durch. Da sind sehr Pfeile. Ja, wir hier. Ja, dood. Hey, hier war nix. War ein heißes Bad. Wer das ist, wer ist? Geh du hier. Da trifft er dich. Hey, gut jetzt. Und wie geht das? Das ist immer. Hallo Freunde! Jetzt. Hätte ich mir nicht gesehen, gerade rein. Moment. So, wer Gegner, dass der kleine Gott die Frame einbricht. Komm ich raus, hab ich schon so. Pass auf, Energy ist voll. Pfeile hab ich auch. Ich bin bereit. Oh Scheiße, wer ist das? Ein Kettenfetischist, der noch da hingehängt. Hallo, schaut aus, steht drauf. Ich mein, wenn er weiter Penner macht, dann geh ich wieder. Die flammende Bestie. Die kriegt er mal. Da wird behaupten, ich muss es auch treffen. Schnapsgeist, was bist denn? Super. Das war wohl schon. Und, was ist denn? Langsamer. Ich glaab, da kennt sich selber nicht aus. Aha. Schon wieder gleich. Rüber, keine Sau. Da wieder geht. Ja, bitte geht. Aber wohin? Bitte nur bleiben. Ich weiß nicht, bitte hinten um den Pfeiler. Die bleiben gut. Ja, drumherum. Ja, stimmt doch gar nicht. Der fix mit wieder hinten. Ja, da hab ich wieder versucht. Scheiße. Ich glaab, die war schon gsessen. Ja, bitte, wart, ich hab den gut auf Sitz. Ja, aber so muss die Stimme treffen, oder? Geht aber aus. Alter, wer nervt dich wieder? Ja, Mann, so weit war ich schon. Wo habt ihr geschissen? Bitte gib ihn. Voll. Guck mal, sonst auf die Nase gehabt. Ja, gepflegte Watschen. Fällt das? Bist du sauer? Bist du, oder? Bei der sauer. Alter, geht da? Und Frontline. Und der Aber der hat doch nicht genug, oder? Er braucht einen Anschlag. Einen wohlgepflegten. Hol mal hier zu. Der wird sauer. Und da brennt die Bude. Na gut, na gut. Jawohl, wieder. Lenkt sich um. Heiliger. Tut den Pfeil eindroschen. Und Flammbestie, mit dem her. Oder gelangt er schon? So, ich sag dir eins. Die folgende Pause haben wir uns verdient. Erzählen. Er kommt hier mit seiner Story daher. Pass auf, noch mein Herzteil. Dann sind wir schon bei 5. Und ihr doch, möchtet ihr plaudern? Also, falls dir die Schnauze weh tut, wunder dich nicht. Ja gut, mehr noch nicht zum Sagen. Dann hau ich ab. Hab ich was vergessen? Ja, nicht, oder? Und er da mit seinem Kindergarten. Retten. Der Link dut die ganze Zeit irgendwas retten. Alla, Buam. Ich glaab, der Plan is, dass ich jetzt in den Norden muss. Aber wart emol. Ja, kann ich net Bomben kaufen, ha? Ich mein, Kohle hab ich genug. Und gekauft hab ich die ganze Zeit noch nix. Der is oder was? Dort im Bombodrom. Hat er was? Eine Sorte. Warum gibt's mehrere? 10 Stück, 30 Rubine. Eine Bombentasche, fertig. All inklusive. Eine Bombentasche hab ich, pass auf. Mehr brauch ich nimmer, oder? Wenn die voll is. So, jetzt haben die gemeint, ich muss in den Norden. Wo is bei denen der Norden? Der Norden im Norden oder is der woanders? Wahrscheinlich da drum, oder? Geht davon aus. Beim Feuerberg war ich. Das is immer mein Gaul, wo ich immer. Der rennt immer so. Also, Mutter, bin Funke, wart, wie du suchst. Das hab ich doch. 30 Bomben. Wow, großzügig. Und ein Bömbchen. Geht die? Und wie die geht. Alter, was gibt's aus der Händel? Drahtengockel. Ja, nicht, oder? So, du kummst do hinten nuffer. Un was bringt dir des? Aha, der bringt eine Kiste. Und eine Kiste mit Rubine, oder? Also bitte nix. Oder ein Herzteil. Moment, hab ich sechs. Alter, Bob, da unten geh ich nicht, oder? Moment, ich sauf ein bissel ab. Der Weg in den Norden, warte mal. Hey, Epona, Baby. Paulchen, wie schaut's denn aus? Alter, in den Norden. Super, ein Postbote. Selbstverständlich. Deiner lausigen Post, die du da liest. Zwei Briefe. Ich hab noch nie mit den letzten gelesen. Da sind wir in den Norden, wie im Dorf. Was ist das? Und der Sprenger? Kerstin sagt. Wobei, wie viel genug Punkte ich hab. Machen wir einen anderen Plan. Der Paul sagt auch nix. Wir müssen hinten raus, beim Feuerwerk. So, die Buben werden sich auch wundern, warum ich wieder da bin. Bumm, jetzt haben wir einen richtigen Dampfer. Der Norden ruft mich. Aber bevor ich in den Norden stürme, werde ich eine Pause einlegen. Da war meine Wildschweinjagd. Da gibt's aber links auch noch was, gell? Da mit dir. Na denn, ich komme. Geschwind. Was is des do drum? Seht ihr des? Wer will sie öffnen? Und, Leutchen, howdy, oder? So, des Gute is, dass ich nimmer zurückkomm. Alter, was hat mit dem Typen? Der will doch nicht, oder was? Das hammer. Die Nummer mit dem Bombenpfeil. Was geht denn do? So, der wieder abhängen. Wichtig, Bombenpfeile. Mit Hilfe von ihr. Link, ich muss ausprobieren. Den Bombenpfeil, ich seh keinen. Hey, geht doch. Ja, sauber, du was? Paul, wir hauen ab. Die Lage stinkt, du. Und hier, Paulchen. Ab in den Norden, haben wir gesagt. Alter, die rennt über den Haufen. Das letzte Gebiet durch die Schatten. Das hört sich wie noch zum Wolfi. Ja, Mann, heftig, oder? Eine doch. Schnapsgeist, diskutier nicht rum. Hinfort mit dir. Okay, Leit, dät mer sagen, bevor mer da weitermachen, werren mer da eine Pause legen. Moment. Die Maus, die fehlt sich noch. So. Alter, willst du Ruhe, oder was? Moment. Für Ruhe sorgen. Du, mein Gott, doch eine Pause machen. Raus, du. Mausi! Blöde Kuh, geh her. Bist du schuld, oder was? Okay, Leit. Bevor ich da weiter Fledermäuse leg, werd ich da eine Pause legen. Und dann geht's beim nächsten Mal genau da weiter. Bis dann und servus.